መልካም ዊኬንድ እያሳለፋችሁ እንደሆነ ተስፋ አደርጋለሁ። I hope this session is at least የሆነ ነገር ይጨምራል ብለን ተስፋ እናደርጋለን። So ከጎላችን ልጀምርና and ወደ እኔ ቶፒክ ሄዳለሁ። So የፕራክቲካል እና ቲዮሬቲካል ስኪሎች እንዳሉ ሆነው ደግሞ አይቲ የራሱ የሆነ ወርክፍሎ የራሱ የሆነ ማኔጅመንት ሜቶዶሎጂዎች የፕሮጀክት ስኪሎችን ይፈልጋል። whether you are development ላይ ሆኑ or any IT infrastructure support ላይ ሆኑ የራሱ የሆነ ወርክፍሎ የራሱ የሆነ የአይቲ ሰርቪስ ማኔጅመንት አለውና እሱን እንደው ኢንትሮዲዩስ ለማድረግና በተለይ ወደ አይቲ ገና ለመምጣት ጅማሬ ላይ ላላችሁ ሰዎች ኢንትሮዲዩስ ለማድረግ ነው። እንዴት ነው የአይቲ ወርክፍሎ የአይቲ ስራ ከጅምሩ እስከ መጨረሻ ድረስ የሚሰራው የሚለውን ኢንትሮዲዩስ ለማድረግ ነው። So I'm gonna share my screen now if you don't mind እንትን ብታቆምልኝ and feel free to ask question. I have I guess አንድ ሰዓት መሰለኝ እና አሁን በላይ ካለፈ I hope you guys don't mind. All right, so በመጀመሪያው ሴክሽን የማደርገው ምንድነው we're going to discuss about what are the core components of IT service management በአይቲ አሁን ላይ በምንኖርበት almost IT driven በሆነ ቢዝነስ ዓለም ውስጥ እንዴት ነው ቢዝነስ አይቲን የሚጠቀመው እና ከስተመር እና ቢዝነስ መካከል ያለውን ኢንትራክሽን አይቲ እንዴት ነው ስትሪምላይን የሚያደርገው የሚያግዘው የሚለውን ለማሳየት ነው። ሶ አይቲኤስኤም ኦር አይቲ ሰርቪስ ማኔጅመንት የራሱ የሆነ ሰፋ ያለ ፊልድ ኦፍ ስተዲ ነው። ኢንፋክት የአይቲአይኤል ላይብራሪ የቤስት ፕራክቲስ ላይብራሪ ራሱን የቻለ የሰርቲፊኬሽን እና ራሱን የቻለ የፕሮጀክት ማኔጅመንት ፊልድ አለው እና so that's not something that I'm going to be doing ዛሬ ማድረግ የፈለኩት ምንድነው እናንተን አይቲ ሪኩዌስት ከከስተመሩ ከመጣ በኋላ እንዴት ነው ትራያጅ የሚደረገው፣ እንዴት ነው ሪኮርድ የሚደረገው፣ እንዴት ነው ከስተመሩስ ሪኩዌስቱን የሚያመጣው ወደኛ፣ ከስተመር ማን ነው፣ መሀል ላይ ሄልፕ ዴስክ አለ፣ የሄልፕ ዴስክ ሚና ምንድነው፣ እኛ ደግሞ አዝ ኢንጂኒየር ከኋላ ሆነን የኛ ሮል ምንድነው የሚለውን ለማየት ነው። ሶ በአጠቃላይ ይሄንን ለዚህ ሪስፖንሲብል የሆኑ ይሄንን የሚሰሩ ሰዎች አሉ። አይቲ ሰርቪስ ማኔጅመንት ፕሮጀክት ማኔጅመንት እና አይቲ ሰርቪስ ማኔጅመንት ሜቶዶሎጂዎችን ቤስት ፕራክቲሶችን ያጠኑ ሰዎች አሉ። እኔ የማደርገው ምንድነው ጀስት ሰምሃው የሆነ ኦቨርቪው ለመስጠትና የኛን ሚና ለማሳየት ነው። እኛ የቱ ጋር ነን የምናልፈው እና ምን ነገሮችን ብናቅ ጥሩ ነው የሚለውን ነው። ሶ ሰርቪስ ማኔጅመንት ሁለት ነገሮችን ይይዛል። መጀመሪያ ከስተመር ይኖረናል የኛን ሰርቪስ የሚፈልግ። ሁለተኛ ሰርቪሱ ራሱ ምንድነው? ሶ ከስተመራችን can be ኢንተርናል ከስተመራችን ሊሆን ይችላል or ኤክስተርናል ከስተመራችን ሊሆን ይችላል። ለምሳሌ let's say as a database administrator የኛ ከስተመር ማን ነው? ለምሳሌ የቢዝነስ ኢንተለጀንስ ቲም ሊሆን ይችላል። የቢዝነስ ኢንተለጀንስ ቲም let's say they need access to a SQL server. so ሰርቪሱ ምንድነው? ለነሱ የምንሰጣቸው ሰርቪስ ምንድነው? giving them access to our SQL server as a DBA as database administrators. የኛ responsibility internal client ናቸው because they're from the same company from the same organization. requestዋቸው ምንድነው? access to the SQL server environment. so the same analogy, ለምሳሌ if you are a BI developer you may have like finance team requesting for dashboard Power BI dashboard build እንዲደረግ. if you are like in a web front end application development ላይ ከሆናችሁ ደግሞ internal client ሊኖራችሁ ለምሳሌ finance team HR team requesting for an application or a certain service from you. clientአችሁ is the same internal client ነው and the service is something እናንተ ኦፈር የምታደርጉት ነገር ነው። so IT service management እንግዲህ የተለያዩ ሜቶዶሎጂዎች አሉ እንዳልኳችሁ። so ዲዛይን አድርገን በትክክል የተለያዩ ቱሎችን የተለያዩ ሶፍትዌሮችን ተጠቅመን ሰርቪሳችንን
ለከስተመራችን ማድረስ ነው እና አይቲ ሰርቪስ በተለይ አሁን ላይ ቢዝነሳችን ኦልሞስት ኢንታይርሊ ማለት ይቻላል whether you are in a banking domain, healthcare domain, financial domain, almost everything ማለት ይቻላል አይቲ ላይ ፎከስ ያደረገ ቢዝነስ ዓለም ላይ ነው ያለ ነው እና if you don't have an IT service streamline ካላደረጋችሁት ይሄን IT service there is going to be a problem and then there is going to be business impact ይኖራል ማለት ነው so ይሄንን business impact minimize ለማድረግ more profit maximize ለማድረግ ቢዝነሶች ጥሩ የሆነ የአይቲ ሰርቪስ ማኔጅመንት ዲዛይን ያደርጋሉ okay so like I said you have a customer internal customer ሊሆን ይችላል or external customer ሊሆን ይችላል request ይዞ ይመጣል and requestaችሁ it can be through any of the mediums ለምሳሌ በስልክ ሊሆን ይችላል let's say for example bank accountችሁ lock ቢሆን you call bank 800 number ላይ ትደውላላችሁ so there is going to be a service desk support engineer የናንተን ኮል ትራያጅ የሚያደርግ ወስዶ ካታጎራይዝ የሚያደርግ ክላሲፋይ የሚያደርግ ማን የትኛው ቲም ነው ይሄንን ስራ የሚሰራው የሚለውን አሳይን የሚያደርግ የሰርቪስ ዴስክ ሰው ይኖራል the same time ደግሞ you may also use like email ቀጥታ ኢሜል ልትልኩ ትችላላችሁ በኢሜል let's say ኢሜላችሁ አካውንታችሁ ፓስወርድ ሪሴት ብትፈልጉ so you reach out to the service desk through email or ደግሞ almost entirely የአይቲ ሪኩዌስት ኢንተርናሊ ፖርታል ይኖራል የአይቲ ሰርቪስ ticketing portal so you open that ticketing portal and then you create a request so customer ናችሁ ማለት ነው so internalም externalም ዩዘሮች using portal or email or call request ይመጣል so ይሄ ሁላ ሪኩዌስት ከመጣ በኋላ ሰርቪስ ዴስክ በጣም ሴንትራል ኪ የሆነ ሮል ነው የሚጫወተው so triage ያደርጋሉ just like ሆስፒታል ሄዳችሁ መጀመሪያ ትራያጅ ሩም እንደምትገቡት ምንድነው ችግሩ አትሊስት ወዴት ዲፓርትመንት ወዴት ልላከው የሚለውን ከመወሰኑ በፊት የትራያጅ ነርሱ ቼክ ያደርጋል አይደል አንዳንድ ሲምፕተሞችን መሰረታዊ ነገሮችን ይጠይቃቸዋል the same thing ይሄ የሄልፕ ዴስክ ኢንጂነር ስራ ምንድነው ኮሉ ምንድነው what is it a database issue is it a website issue is it a issue related to infrastructure anything and could be even issue related to the building facility access alarm ሊሆን ይችላል any problem ሊሆን ይችላል so ይሄ ሰው የሰርቪስ ዴስክ ሰው ምንድነው የሚያደርገው ካታጎራይዝ አድርጎ ሪኮርድ ያደርግና አሳይን ያደርጋል in our case let's say this is access to a database environment okay so requesቱን የጠየቀው customer database access ነው የሚፈልገው so the service desk engineer will be assigning this task or this ticket to የdatabase engineer so የdatabase engineer ደግሞ root cause analysis perform ያደርጋል ምንድነው አክሰሱ ሊሰጠው ይገባል ይሄ ሰው ከዚህ በፊት አክሰስ ነበረው ወይ ማን ነው ምንድነው የራሱ የሆነ standard operating procedure አለ to give access so that person will be checking that standard operating procedure and then start troubleshooting if it's a performance problem you follow all the performance best practices methodologies if this is related to Power BI dashboard for example access ከጠፋ or data refresh ካልተደረገ you follow your own standard operating procedure and then you handle that specific task ከዛ በኋላ as a team ደግሞ ምን ይሆናል there is going to be monitor ይደረጋል review ይደረጋል plus one of the most important thing as a best practice ምንድነው አንድ task or አንድ issue troubleshoot ከተደረገ በኋላ just in case ወደፊት ይሄ ችግር ቢያጋጥመን ይሄንን issue troubleshoot የሚያደርግ ሌላ ኢንጂነር አዲስ root cause analysis perform እንዳያደርግ documentation create ይደረጋል so this was an issue and then this is what I've done to troubleshoot this problem and you document that process so that if the problem repeats itself you don't have to perform root cause analysis just follow that documentation and then troubleshoot in the future so በዚህ መልኩ flow ይመጣል በዚህ መልኩ የአይቲ ሰርቪስ ሪኩዌስት ይመጣል so IT service management እንዳልኳችሁ ከስተመር ይኖራቸዋል ከስተመር IT request ይዞ ይመጣል and service desk categorize ያደርጋል and we
give that service for our internal or external customers. እነዚህን ታስኮች ኦር ስራዎችን ኦር ደግሞ ሰርቪሶችን በሶስት ካታጎሪ መክፈል እንችላለን። ኢንሲደንት አለ፣ ቼንጅ አለ፣ ኦር ሰርቪስ ሪኩዌስት አለ። ኢንሲደንት ለምሳሌ ሰርቪስ አውቴጅ ሊሆን ይችላል። ሞር ሃይ ሌቨል ኢምፓክት የሆነ ኢንተርፕራይዝ ዋይድ ኢምፓክት የሆነ ኢሹ ሊሆን ይችላል። ሰርቪስ ሪኩዌስት ደግሞ ላይክ አይ ሴድ አክሰስ ሊሆን ይችላል፣ አክሰስ መጠየቅ፣ ኢሜል ኢሹ ሊሆን ይችላል። እነዚህን እናያቸዋለን እያንዳንዳቸውን። ቼንጅ ግን ቅድም ለምሳሌ ኢብራሂም ሲናገር የነበረው ዴቭኦፕስ ላይ ሌትስ ሴይ አንድ አፕሊኬሽን አንድ ሶፍትዌር ከመጀመሪያ ጀምሮ ዲቨሎፕ ተደርጎ እስኪያልቅ ድረስ የተለያዩ ፌዞችን ያልፋል። ከፕላኒንግ ፌዝ አንስቶ ዲቨሎፕመንት ፌዝ፣ ቴስቲንግ እና ዲፕሎይመንት ፌዝ ላይ ይሄዳል። ይሄ ከፕላኒንግ አንስቶ እስከ ዲፕሎይመንት ያለው ፌዝ በዚህ በቼንጅ ማኔጅመንት ፕሮሲጀር ጋቨርን ይደረጋል ማለት ነው። መጀመሪያ ዲቨሎፕመንት ኢንቫይሮንመንት ላይ ዲቨሎፕ ይደረጋል። ከዛ ቴስቲንግ ኢንቫይሮንመንት ላይ ይሄዳል። ከቴስት ኢንቫይሮንመንት በኋላ ወደ ፕሮዳክሽን ኢንቫይሮንመንት ይሄዳል። ፕሮዳክሽን ኢንቫይሮንመንት ላይ ከሚሄዱ በፊት ቼንጅ ነው because you're impacting an existing system, so it is a change. የቼንጅ ማኔጅመንት ፕሮቶኮል አለው። ይሄንንም እናያለን። እስኪ ቅድም ከተነሳውበት ከመጀመሪያው ከሰርቪስ ሪኩዌስት እንጀምር። አንደኛው የአይቲ ሰርቪስ ማኔጅመንት ኮምፖነንት ነው። ጀስት አሲስታንስ ሊሆን ይችላል፣ አክሰስ ሊሆን ይችላል። you will have ስታንዳርድ ኦፕሬቲንግ ፕሮሲጀር ይሄንን ነገር ፐርፎርም ለማድረግ እና የሰርቪስ ዴስክ ኤጀንቱ ያንን ስታንዳርድ ኦፕሬቲንግ ፕሮሲጀር ፎሎ አድርጎ ለተለያየ ዲፓርትመንት ለተለያየ ቲም አሳይን ያደርጋል። ኦኬ ለምሳሌ ፓስወርድ ሪሴት ሊሆን ይችላል። ሶፍትዌር ሪስቶር ማድረግ ልትፈልጉ ትችላላችሁ። ሃርድዌራችሁ ፌለር ሊያጋጥመው ይችላል። የካምፓኒ ኮምፒውተር ከሆነ የምትጠቀሙት ሌትስ ሴይ ችግር ካለ you call this help desk and then they give you new computer. So that's a service request እንላቸዋለን። access permission, software issue, usually ከዩዘር ነው የሚመጡት እነዚህ ነገሮች እና ዩዘር as a user impacted ሆኗል። ስለዚህ እነዚህን ሪኩዌስቶች ይዞ ይመጣል። that's service request የምንለው ነው የመጀመሪያው። ሁለተኛውና the most important በተለይ ከኛ ጋር የሚሄደው ምንድነው? ኢንሲደንት ነው። Incident is disruption ነው because let's say we have a SQL server and that SQL server has been up and running, and due to planned or unplanned cause down ሊሆን ይችላል ሲስተማችን። If it could be website or application server, for any reason disruption ይኖራል። normal IT ሰርቪሳችን ተቋርጧል ማለት ነው። You need to have incident management protocol procedure in place so that you can bring your system up and running as soon as possible, because the more downtime, the more your system is down, the more impact the business will have, because for any reason enterprise wide የሆነ system downtime አለ። ይሄንን ደግሞ ማኔጅ የምታደርጉበት የኢንሲደንት ማኔጅመንት ፕሮቶኮል እና ፕሮሲጀር ይኖራል ማለት ነው። የመጀመሪያው ኢንሲደንት ሲሆን ምንድነው ኢንሲደንቱ ራሱ? what kind of issue is it? Is it a system error? No. Is it what kind of issue is it? Is it unauthorized access ሊሆን ይችላል? data theft ሊሆን ይችላል? You need to know. You need to identify these incidents, and then you have to categorize them. categorize ስናደርጋቸው እነዚህ ኢምፓክቶች usually ምንድነው የሚሆኑት? low impact, medium impact, high impact እና critical በሚል በአራት ልንከፍላቸው እንችላለን። low impact, okay, there is an issue, there is an incident, but it's not going to impact the entire IT infrastructure, the entire business. It's something that you can troubleshoot. You can take your time. Usually you have a SLA or service level agreement as a business. If it's a low incident, you have at least 2 to 3 days to troubleshoot that low impact incident. Medium corner, still ከሎው ከፍ ያለ department wide impact ያለው ሊሆን ይችላል። you have, ለምሳሌ it could be like a day or two. ይሄንን ዲፋይን የሚያደርግ እያንዳንዱ ቢዝነስ የራሱ የሆነ ሰርቪስ ሌቨል አግሪመንት አለው። and if it's high impact እና critical የሚባሉት you probably have like hours to perform root cause analysis and then to troubleshoot. Let's say server down,
production server down ከሆነ applicationችን down ከሆነ websiteችን down ከሆነ that is something you should be troubleshooting as soon as possible because as a business ላይ ሰፋ ያለ ኢምፓክት ስላለው ማለት ነው. So usually service level agreement if it's critical issue you have probably hours, 2 to 3 hours, 4 hours window ነው የሚኖራችሁ. So you have to know what caused that issue and then you need to have a game plan in place, so that you can troubleshoot. So categorize እናደርጋለን low, medium, high እና critical እያለ ይሄዳል ማለት ነው. So የመጀመሪያው ዲቴክሽን ነው. So እያንዳንዱ ዲፓርትመንት እያንዳንዱ የሰርቪስ የአይቲ ሰርቪስ የሚሰጠው ዲፓርትመንት they will have their own monitoring in place. Let's say እኛ as a SQL Server DBA ሰርቨራችንን ሞኒተር እናደርጋለን. So this is even before ችግሩ ከመፈጠሩ በፊት ኢንሲደንቱ happen ከማድረጉ በፊት we have to monitor the SQL Server or any database backend system 24/7 ሞኒተር መደረግ አለበት. And then we need to have alerting mechanism. So alerting mechanism ይኖረናል. Usually ማንም ሳይነግረን ኮሉም ሳይመጣ ዩዘሮቻችንም ኮምፕሌን ሳያደርጉ ኢሹአችንን ትራብልሹት ወደ ማድረግ እንሄዳለን። ግን or ደግሞ we also get calls ከቢዝነስ or ከሌላ ዲፓርትመንት about issue in our service. So again monitoring እና ሪከርድ ማድረግ የኛ primary responsibility ነው የሚሆነው. And like I said categorization low, medium, high እያለ ይሄዳል. And then you have to perform root cause analysis እና troubleshoot እናደርጋለን ማለት ነው. So incident እሱ ነው። ሌላኛው የአይቲ ሰርቪስ ምንድነው change ነው. I think this is something ኢብሮ ጠዋት ስለ ዴቭኦፕስ ሲያወራ የዴቭኦፕስ ሚና ምንድነው? basically ይሄንን any change to our IT service automate ማድረግ ነው የዴቭኦፕስ ስራ። let's say database environment አዲስ database solution build ማድረግ ከሆነ so you have to plan, you have to perform requirement gathering, you have to implement. so በዚህ በሶስት ስቴጅ ውስጥ ያልፋል። so ይሄንን requirement gathering እና ፕላኒንጉን ከጨረሳችሁ በኋላ the actual code deployment from development environment to production environment, that is something DevOps automate የሚያደርገው እና continuously develop ታደርጋላችሁ, continuously deploy ታደርጋላችሁ። CI/CD ሲባል ከሰማችሁ continuous development, continuous integration, continuously deploy ታደርጋላችሁ። and as much as possible አሁን ላይ ቢዝነሶች ምን እያደረጉ ነው? they try to eliminate manual የሆነ code deployment, code change from development environment to production environment ለማስቀረት የነዚህ የCI/CD ፓይፕላይኖችን ቅድም የዴቭኦፕስ ላይ ኢብሮ ያወራቸው የኤደብሊውኤስ ፕሮቪዥን የሚያደርጋቸው የኮንቲኒየስ ዲፕሎይመንት እና ኮንቲኒየስ ኢንቴግሬሽን ሶሉሽኖች አሉ። እንዲሁም ሌሎች አፕሊኬሽኖችም አሉ፣ ሰርድ ፓርቲ አፕሊኬሽኖች የሚገዙ any code change automate ይደረጋል so that we eliminate manual code changes. So it's change ማለት like I said you have to plan and then you have to implement because you are changing something already የነበረን system አዲስ functionality መጨመር ሊሆን ይችላል or completely መቀየር ሊሆን ይችላል። let's say in our case SQL Server environment like let's say we want to upgrade SQL Server from SQL Server 2012 to 2019. So basically what you are doing is you are completely changing the SQL Server. So it requires planning and then discussion with stakeholders, front end, applications, business, infrastructure. We have to discuss and we have to perform requirement gathering. የራሱ የቻለ ጠለቅ ያለ ብዙ ጊዜ የሚወስድ ፕሮሰስ አለው። ፕላኒንግ ፌዝ ላይ አሰስመንት ፐርፎርም እናደርጋለን። what's going to happen if we upgrade from SQL 2012 to 2019? what's going to happen? any breaking change? እሱን ፕላኒንግ እና አሰስመንት ስቴጃችን ላይ ኢምፓክቱንም አሰስ እናደርጋለን። so it's a change. we're completely replacing the backend system. so the front end folks, they need to know, they need to be involved, they need to change their application connection string so that they no longer connect to the old version of SQL Server. So how can you manage downtime? So this is completely on a change.
or it could be as simple as changing a store procedure. Let's say front-end website ለምሳሌ let's say data collect የሚያደርግበት store procedure አለ እንበል የሆነ functionality form or anything. So they are calling a store procedure behind the scene to insert, update, delete data to the database environment. So let's say ያንን store procedure modify ማድረግ ከፈለጋችሁ development environment ላይ ይሄንን store procedure develop ያደርጋል ይቀይራል test QA test environment ላይ test ያደርጋል and production environment ላይ finally deploy ይደረጋል so የመጀመሪያው ምንድነው የምንቀይረው is it like a complete change minor adjustment minor modification so you need to perform identification changeአችንን ምንድነው ኢምፓክቱ the business has to be aware እና changeአችሁ communicate መደረግ አለበት and then planning ነው finally execute እናደርጋለን execute ካደረግን በኋላ ግን it's not something we just simply ignore በቃ አለቀ ይሄ store procedure deploy ተደረገ or ይሄ SQL server upgrade ተደረገ ለምሳሌ if it's a change to a website የሆነ functionality መጨመር ቅድም ይብሮ ከለሩን ሲቀይር ነበር let's say ከለሩን መቀየር that is a change ይሄ change execute ከተደረገ በኋላ it has to be monitored what is its business impact is it like breaking anything is it causing any issue any obstacle or anything አለ ወይ የሚለውን after the change is deployed we have to monitor እናደርጋለን and continuous ነው የሚሆነው ከዛ ደግሞ መልሰን you might be required you know to perform more tasks change ለምሳሌ አንዳንዴ ሌላ ፕሮብለም ይዞ ሊመጣ ይችላል or ደግሞ እንደምትፈልጉት ላይሆን ይችላል so you have to probably go back or እንዲህ ያለ ቢዝነስ እንግዲህ ይቀጥላል የአይቲ ሰርቪስ ይቀጥላል okay ግን ቼንጆችን በሶስት እንከፍላቸዋለን ስታንዳርድ ቼንጅ ኢመርጀንሲ ቼንጅ እና ኖርማል ቼንጅ ተብሎ በሶስት ይከፈላሉ ሶ ስታንዳርድ ቼንጅ እነዚህ ሩቲን የሆኑ ቼንጆች ናቸው ኦሬዲ ቢዝነሱ አውቶራይዝ አድርጎን ሪስኩ አይደንቲፋይ የተደረገ ነው ሚኒማል የሆነ ሪስክ ነው ያለው በቃ ይሄ የታወቀ ነው ኢትስ ስታንዳርድ ቼንጅ ሩቲን የሆነ ነው ለምሳሌ አፕሊኬሽናችሁን you have to update your application ለምሳሌ SQL server you have to perform Microsoftም ሆነ ሌሎች relational database management ካምፓኒዎች Microsoft and Oracle they frequently release change to the software so this is something the business is always aware and then you don't have to business convince ማድረግ አይጠበቅባችሁም it's already pre-authorized የሆነ change ነው the only thing is the change has to be communicated and then there has to be a maintenance window and then during that maintenance window you upgrade your system you apply all those software updates እና የመሳሰሉ ነገሮችን okay emergency change ግን it's something urgent something corruption ሊሆን ይችላል or any data breach ሊያመጣ የሚችል የሆነ vulnerability ሊሆን ይችላል so ቢዝነሳችሁ ሊያሳውቃችሁ ይችላል or እናንተ ያወቃችሁት ነገር ሊሆን ይችላል so you have to immediately bring to the attention of management and to the business and then you have to perform this emergency change it's urgent no probably some of these emergency changes are like during business hour ሲስተማችሁን ዳውን ልታረጉ ትችላላችሁ ወዲያው immediately ለምሳሌ የሆነ የሲስተም vulnerability understand ካደረጋችሁ let's say የሆነ ሰው account access አለው ብላችሁ ካወቃችሁ so you need to immediately inform your business and then you need to immediately take action and probably disable that account and then make sure you perform password change for all your user accounts እና የመሳሰሉ ኢመርጀንሲ የሆኑ ቼንጆች ይኖራሉ ሌላኛው ኖርማል ቼንጅ ነው ይሄ ኖርማል ቼንጅ ቀደም ያልኳችሁ let's say store procedure let's say ዌብሳይት ፋንክሽናሊቲ መጨመር ሊሆን ይችላል let's say ሲስተማችንን አፕግሬድ ማድረግ ሊሆን ይችላል ኔትወርክ ኢንፍራስትራክቸራችንን ማስተካከል SQL server upgrade ለምሳሌ it's a major የሆነ change it's a normal change it's going to take some time and then it requires discussion with different business units application team የተለያዩ ስቴክሆልደሮች ጋር ዲስከሽን ይፈልጋል so it's a normal change ሌላው እነዚህ ስለ change management ስናወራ there is a change advisory board or ደግሞ ካብ የሚባል አለ let's say you are part of data analytics team
so data analytics team ውስጥ በመኖርበት ጊዜ let's say we're pushing for a new functionality or a new change to our existing Power BI dashboard. Let's say Makwanant is the developer and then your functionality addis functionality የጨመረ so business መጀመሪያ ላይ ሪኩዌስት አድርጓል አዲስ ፋንክሽናሊቲ መጨመር አለበት እዚህ ፓወር ቢአይ ዳሽቦርድ ላይ ተብሎ and then መኳንንት ይሄን ሪኳየርመንት አንደርስታንድ አድርጎ ይሄን ፋንክሽናሊቲ ጨምሯል ግን before deploying to production before actually pushing it to the end users he needs to take it to the CAB or change advisory board and then gets approval so እነዚህ usually ከdeveloper ከinfrastructure ከmanagement የተወጣጣ ቲም ነው approval team ነው so any change to IT asset to our service evaluate ተደርጎ propose የተደረገው change evaluate ተደርጎ ሪስኩ ምንድነው ጥቅሙ ምንድነው የተደረገው ይጠየቃል መኳንንት is going to be part of discussion a meeting he will be asked okay hey functionality አሁን የጨመርከው what is it going to cause is it going to be something that is there anything that we should be concerned about ሚለውን ኤክስፕሌን ካደረገ በኋላ he's going to get a go ahead either approve ይደረጋል or deny ይደረጋል ማለት ነው so change approval board CAB ሲባል ተሰማላችሁ almost ሁሉም ካምፓኒ ውስጥ ማለት ይቻላል አለ በሳምንት አንዴ ምናምን ይሰበሰቡና almost በዚህ ሳምንት do we have any change ምን ቼንጆች ናቸው ያሉት የሚለውን ዲቨሎፐሮች ኢንጂነሮች ገብተው ኤክስፕሌን ያደርጋሉ and then finally either approval or denial ይሆናል ማለት ነው ሌላው so አሁን ያወራሁት የአይቲ ሰርቪስ ማኔጅመንት የአይቲ ሪኩዌስት ገና ከጅምሩ ከስተመሩ ኢኒሺየት ተደርጎ ስራው እስኪጠናቀቅ ድረስ whether it's a service request ሊሆን ይችላል change ሊሆን ይችላል or incident ሊሆን ይችላል በተለያየ መንገድ ኢኒሺየት ሊደረግ ይችላል like I said በስልክ ሊሆን ይችላል በኢሜል ሊሆን ይችላል በፖርታል ሊሆን ይችላል ግን ሁሉም ወደ አንድ ቋት ሄዱና የአይቲ ሰርቪስ ማኔጅመንት የቲኬቲንግ ቱሎች አሉ እነዚህ ቲኬቲንግ ቱሎች ላይ አሳይመንት ካታጎራይዝ የሚደረገው ኮሜንት የሚሰጠው ፎሎ አፕ የሚደረገው ምናምን የቲኬቲንግ ቱል ላይ ነው so ይሄ ቲኬቲንግ ቱል ይሄንን አሁን ያወራነውን የአይቲ ሰርቪስ ማኔጅመንት በጣም ስትሪም ላይን የሚያደርግ ላይፋችንን የሚያቀል የቲኬቲንግ ቱል ነው እና የተለያዩ ቲኬቲንግ ቱሎች አሉ በጣም ኮመንሊ የምንጠቀማቸው ሰርቪስ ናው አለ ጂራ ዜንዴስክ ሬሜዲ የአዙር ዴቭኦፕስም ደግሞ አለ የማይክሮሶፍት እነዚህ ሞስት ኮመን የሆኑ የቲኬቲንግ ቱሎች ናቸው ሶ ይሄ ቲኬቲንግ ቱል ሁለት ኮምፖነንት አለው አንደኛ ዩዘሮች የዩዘር ፖርታል አለ ዩዘሮች አክሰስ ይኖራቸዋል ቲኬታቸውን or any request or any incident report ለማድረግ or any change implement ለማድረግ ሪኩዌስት የሚያቀርቡበት የራሳቸው የሆነ ፖርታል ይኖራቸዋል and then there is going to be in the middle ይሄንን ከዩዘር የመጣውን ቲኬት እና ሪኩዌስት ፕሮሰስ የሚያደርግ ትራያጅ የሚያደርግ ቀደም ያልኳቸው የሰርቪስ ዴስክ ሰው አለ and then finally ደግሞ የኢንጂነሩ ደግሞ ፖርታል አለ ኢንጂነሩ ታስክ አሳይን ሲደረግለት የራሱ ዳሽቦርድ ይኖረዋል የራሱ ቦርድ ይኖረዋል አንደኛ ኢሜል ኖቲፊኬሽን ይኖራል whenever you get assigned a ticket so you will get an email through your company email so this email task is assigned to you usually indom easily click የሚደረግ link ይኖራል so when you click that link it's going to take you to your dashboard or ደግሞ usually ሁሉ ጊዜ ጧት ስንነሳ ስራ ስንጀምር የምንጀምረው ከዛ ከቲኬቲንግ ፖርታል ነው so do we have any task do I have anything to do today so በቲኬት ነው ብዙ ስራ የሚሰራው ለምሳሌ if you're working on SQL upgrade project or Power BI dashboard or any database development or any front end ሊሆን ይችላል you will have a ticket assign ይደረጋል so የዲቨሎፕመንት ወርክ ከሆነ የራሱ የሆነ የፕሮጀክት ማኔጅመንት ሜቶዶሎጂ አለ for example if your organization follows agile methodology የስፕሪንት ፕላኒንግ ላይ ቲኬት or ደግሞ ስቶሪ or issue create ይደረግና ይሰጣቸዋል and then ስራችሁ የምትሰሩት ግን አፕዴት የምታደርጉት anything ሼር ማድረግ የምትፈልጉት ነገር አፕሎድ የምታደርጉት ከክላይንት ጋር ኮሙኒኬት የምታደርጉት everything centralized በሆነ
እንትን ነው የሚሆነው ቱል ነው የሚሆነው ቲኬቲንግ ቱል ነው የሚሆነው ኦኬ so I'm going to take you guys to cloud help desk የፍሪ የቲኬቲንግ ቱል አለ እሱ ላይ እንዴት ቲኬት ክሬት ይደረጋል እንዴት አሳይን ይደረጋል እንዴት ደግሞ ሪዞልቭ ይደረጋል የሚለውን አሳያችኋለሁ አይ ቲንክ ከዛ በፊት IT service management ላይ እስካሁን ያወራሁት ላይ ጥያቄ ካላችሁ feel free please ለመጠየቅ I think አባቸው yeah still በኮሜንት ላይ ስለሆነ ያለ ነው ለዛ በሚል ነው okay I think እጃቸውን እያነሱ ያሉ ሰዎች አሉ ጥያቄ ለመጠየቅ about job hunting so part of ይሄ ሴሚናር ሁለት ክፍል ነው ያለው አንደኛው ሶፍት ስኪል ነው ዛሬ IT service management እና DevOps ላይ ነገ ደግሞ software development life cycle ቅድም ያወራሁት ለምሳሌ አንድ ሶፍትዌር አንድ ሶሉሽን ገና ዲቨሎፕመንት ላይ ዲቨሎፕ ተደርጎ ወደ ፕሮዳክሽን እስከሚሄድበት ድረስ ያለው ፕሮሰስ የሶፍትዌር ዲቨሎፕመንት ላይፍ ሳይክል እሱን we will have another presenter tomorrow and then ከዛው ጋር ተያይዞ ደግሞ የማርኬቲንግ ቲም ደግሞ what are the tips and the tricks that you need to follow for job hunting so that's እንደዛ ነው የሚሄደው ስኬጁላችንን በተመለከተ any question on IT service management all right ከሌለ ወደ ቲኬቲንግ ቱል ሄድና again reminder guys any comment ከጥያቄ ካላችሁ again መጨረሻ ላይ እንችላለን ግን መሃል ላይም ድንገት የሆነ ነገር ስክሪፕት እንደደረከ ፈለጋችሁ ኮሜንት ላይ መጻፍ ትችላላችሁ ቪዲዮአችሁ yep all right so here Spicework it's a free cloud help desk ticket ነውና ከፈለጋችሁ እናንተም ይሄንን ለራሳችሁ ክሬት አድርጋችሁ ሲሙሌት ማድረግ ትችላላችሁ ቴስት እንትን ፕራክቲስ ማድረግ ትችላላችሁ ከዛ ውጭ ግን ሌሎችም አሉ ለምሳሌ ጂራ አለ የአትላሲያን ፕሮዳክት ነው አትላሲያን ፕሮዳክት ይሄ የቲኬቲንግ ብቻ ሳይሆን የፕሮጀክት ማኔጅመንት ቱልም ነው so even project management scrum agile methodology we're going to have a session እሱ ላይ ሌላ ጊዜ so ይሄንን ቱል ተጠቅመው ነው ከፕላኒንግ ጀምሮ እስከ ኤክስኪዩሽን ድረስ any project anything የሚሰራው እዚህ ጂራ ላይ ነው ጂራ የቲኬቲንግ ቱል ኮምፖነንት አለው like I said እና የፕሮጀክት ማኔጅመንት አለው ካምባን ቦርድ ስክራም ምናምን የሚባሉት ነገሮች ሁላ እዚህ ላይ አሉ ሌላው I guess Zendesk ነው I've never used Zendesk ግን ይሄም የከስተመር ቲኬት ከመጀመሪያ ጀምሮ እስከ መጨረሻ ድረስ እንዴት ፕሮሰስ ይደረጋል የሚለው ነው I think ስኖው ኦር ደግሞ ሰርቪስ ነው ይሄኛው በጣም ኮመን ነው በተለይ ዳታቤዝ ኢንቫይሮንመንት ብዙ ካምፓኒዎች ይሄንን ሰርቪስ ነው ይጠቀማሉ ይሄን እንትን ብያቃር so you can do like free demo ማድረግ ትችላላችሁ ፕራክቲስ ማድረግ ትችላላችሁ you can የራሳችሁን የሆነ ፖርታል ክሬት ማድረግ ትችላላችሁ ለዩዘራችሁ የምትሰጡት ፕላስ ከኋላ ደግሞ ኢንጂነሮቻችሁ አክሰስ የሚያደርጉት ፖርታል ሊኖር ይችላል so እኔ ዛሬ ማሳያችሁ የዚህ ስፓይስወርክ ላይ ክላውድ ኦፕን ፍሪ የሆነውን የክላውድ እንትን ነው so I was able to set up ይሄንን ወደ እናንተ ከመምጣቴ በፊት in fact give me 1 second let me switch monitor give me 1 second በዛ መሃል አሁንም በየግሩፖቹ ላይ አሁን ኦልሬዲ ፖስት አድርገናቸዋል ጋይስ you guys can look at it so የዩቲዩብ ሊንክም አለ የማኔጅመንት የለርኒንግ ማኔጅመንት ፕላትፎርማችንን እሱኛውን ፖስት አድርገናል so
in case you want to see anything else እዛ ላይ እንዳላሉ again reminder የዛሬው session YouTube ላይ post ለምናደርገው go there and subscribe. Give me 1 second. I will send you a link, a portal actually link ሰጣችኋለሁ. You should be able to create a ticket and we'll see that in action. Okay, give me 1 second. All right, so usually የዩዘሮቻችን ፖርታል ይሄን ነው የሚመስለው። so like I said ቅድም እንዳልኳችሁ ሪኩዌስት በተለያየ አጋጣሚ ሊመጣ ይችላል፣ በተለያየ መንገድ ሊመጣ ይችላል። አንደኛው በዚህ በፖርታል ነው። or let's say if you call help desk ኢንጂነሩ ምንድነው የሚያደርገው? ቲኬት ክሬት ያደርጋል እዚሁ ከባኬንድ ሆኖ ማለት ነው። or you will have access to this URL ይሄ URL ቲኬት ክሬት እንድታደርጉ ለዩዘሮች ክሬት የሚደረግ ኢንተርፌስ ነው፣ ዩዘር ኢንተርፌስ ነው። so usually አሁን እዚህ ክሬት ያደረኩት ለኛ ፐርፐስ ክሬት ያደረኩት የሄልፕ ዴስክ ቲኬት መጀመሪያ ላይ ኢሜይላችሁን ይፈልጋል። let's say give my email. So email ይልክልኛል። definitely I have to go to my email. In the meantime ይሄንን እዚህ ቻት ላይ ላድርግላችሁና ቴስት ማድረግ ከፈለጋችሁ check it out. You go to my email. I'm taking it to another screen so you guys don't see my email. አይሻልም ነው ኢሜይሉ ለመደበቅ። So once you እንደዚህ አይነት ኢሜይል ይመጣል። so you can log into your portal and ከዚህ በፊት ክሬት ያደረጋችሁት ቲኬት ካለ ኦፕን ቲኬት ውስጥ ማየት ትችላላችሁ። or you just submit a ticket. All right, so usually ወደ help desk ticket ክሬት በምታደርጉበት ጊዜ እንደዚህ አይነት ፎርማት ነው የሚኖረው። ለምሳሌ ሰመሪው ምንድነው? I need access to SQL server. So and you need to be more descriptive መሆን አለባችሁ። ለምሳሌ server name, okay, DB name, access level, and so ካታጎሪው ምንድነው? usually ካታጎራይዜሽን አንደኛው ነው ብያችኋለሁ። እና ምንድነው ካታጎራይዜሽናችን? so እኛ ለኛ ፐርፐዝ ብለን ክሬት ያደረግነው ነው። it could have been access ምናምን የሚል ካታጎሪ ይኖራል። ይቅርታ እዚህ ጋር ክሬት አላረኩትም ለኛ ለዚህ presentation purpose, but you pick a category and አንዳንድ ቦታ ዲቴይላችሁን ይፈልጋሉ ኢንፎርሜሽን ምናምን ከየት ዲፓርትመንት ነው። if there is any error message ደግሞ ካለ like creating attaching a screenshot and then I think እኛ require አድርገነዋል ይሄንን። okay, voila, and now if you go back to home እዚህ የራሳችሁ ላይ all right, so you have an open ticket ለእናንተ ፐርፐስ እናንተ ክሬት ያደረጋችሁት። so ይሄ እናንተ የምታዩት የፍሮንት ዩአርኤሉ ነው፣ ፖርታሉ ነው። so ዩዘሮች የሚያዩት ፖርታል ነው። so at the same time ባክኤንድ ደግሞ ሲስተም አለ። እሱ ደግሞ it is looks like this. ለምሳሌ if I refresh this, all right, I need access to SQL server. okay, so ታስኮች በሙሉ ይመጡና እዚህ ጋር ይቀመጣሉ። የሄልፕ ዴስክ
የመጀመሪያው triaging እና categorization ምናምን ያልኳችሁ እዚህ ላይ ነው so የhelp desk ሰውየው okay now I see that there is a request what is it an incident is it a change request ነው what is it like ዝም ብሎ service request ነው service request ቅድም ተነጋግረናል access almost ከዩዘር የሚመጣ ነው so by the way change ሲሆን ትንሽ ለየት ይላል change ሲሆን change approval ይኖራል የቼንጁ ኢምፕሊመንት የሚደረገው መቼ ነው ዲቴል ይኖራል and change ደግሞ rollback ያስፈልገዋል so what if something happens what if this thing is broken you have to have detailed rollback plan ሊኖራችሁ ይገባል so you have to do that so change ticket ትንሽ ለየት ይላል ፎርሙ ኢንሲደንት ሪፖርት የሚደረግበት the same መንገድ ሆኖ ግን ለየት ይላል እሱ you have to mention ምንድነው ኢንሲደንቱ ኢምፓክት የተደረገው ማን ነው ዲቴል መኖር አለበት like ይሄኛው more of like service request ነው you're submitting a service request and now ይሄንን ዳሽቦርድ የሚመለከተው የhelp desk ሰው ሊሆን ይችላል so check ያደርገዋል ምንድነው ይሄ request okay this guy he wants access server name database name access level ነግሮኛል all right so ምንድነው ማድረግ ያለብኝ so he's going to assign it's still unassigned so ይፈልግና oh this has to go to I know that this is a DBA request because SQL server ስለሚል database name እና service access request ስለሆነ I think this has to go to Abraham so Abraham is part of the DBA team so he needs to handle this so assign ይደረጋል Abraham and status is still open okay ከዛ priority አለ okay what is the impact of this task ቅድም እንዳልኳችሁ low priority የሚባሉት ሁለት ሶስት ቀን ውስጥ ሃንድል መደረግ የሚችሉ ነገሮች medium I think it's within 24 hours high impact ከሆነ 3-4 hours ውስጥ ማለቅ ያለበት ታስክ ሊሆን ይችላል so you need to እሱ በሰርቪስ ሌቭል አግሪመንቱ እያንዳንዱ ኦርጋናይዜሽን የራሱ የሆነ SL ያለው ሰርቪስ ሌቭል አግሪመንት በሱ ጋቨርን የሚደረግ ይሆናል so እሱ እዚህ ጋር ዲፋይን መደረግ አለበት okay let's say this is personal request or ለምሳሌ if this is he is working on financial report ቶሎ immediately resolve ማድረግ ያለበት ነገር ከሆነ okay this is high because customer is going to be impacted if I don't do this within like 4 hours 3 hours customer impact ይደረጋል ስለዚህ እሱን እዚህ ጋር ያስቀምጥልናል and when is the due date him ታስኩ መቼ ነው ማለቅ ያለበት ካታጎሪው like I said እኛ ለኢንተርናል ፐርፐስ ክሬት ያደረግናቸው ካታጎሪዎች አሉ ግን there is going to be clear የሆነ ካታጎሪ more ደግሞ ኢንፎርሜሽን more task መጨመር ከፈለገ እንዲሁም ሰዓት ደግሞ ኮንትሮል ማድረግ ያለ let's say it took him like 15 minutes ይሄንን ነገር ካታጎራይዝ ለማድረግ ለመጨረስ ግን በኋላ ላይ አብርሃም አሳይን ከተደረገ በኋላ ደግሞ አብርሃም he needs to record ምን ያህል ጊዜ ፈጀበት የሚለውን እዚህ ጋር ማድረግ አለበት and let's say ይሄን ስራ ጨርሶ ልክ አልቋል ሲል ሲሲ መደረግ ያለባቸው or notify መደረግ ያለባቸው ዩዘሮች ካሉ እዚህ ጋር መጨመር ይችላል and then still ብዙ ሌሎች መንቀይራቸው ነገሮች ይኖራሉ and comment ለምሳሌ let's say እዚህ ጋር ለምሳሌ server name አልተሰጠም so what is the server name you just said server name you didn't provide the server name the database name what kind of permission is it requested ምንድን ነው የተፈለገው የሚለውን በቻት በዚህ መጠየቅ ይቻላል so anything attach ማድረግ ከፈለጋችሁም እንደዛ ማለት ነው so በዚህ መልኩ ታስኮች አሳይን ይደረጋሉ okay and so it's now assigned to አብርሃም ይመጣና የራሱ ፖርታል ላይ ሲሄድ የራሱ ዳሽቦርድ ላይ ሲሄድ Abraham is going to have these tickets under his queue so he needs to work on it immediately and then he needs to update ማድረግ አለበት ማለት ነው okay another request ለምሳሌ accept ካልኩት ለኔ ነው አሳይን የተደረገው okay ማን ነው ምንድነው ስራው ምንድነው የሚፈልገው ኢንፎርሜሽን የሚፈልገው የሰርቪስ ሪኩዌስት ምንድነው እንደዛ so if this was a change request okay definitely ምን ይኖራል approval ይኖራል ማን ነው አፕሩቭ የሚያደርገው ቼንጁ ስኮፑ ምንድነው ኢምፓክት የሚያደርገው
what's the rollback plan detail የሆነ rollback ፕላኑ ምንድነው ምናምን የሚለውን እዚህ ጋር ይኖራል ማለት ነው ኦኬ so በዚህ መልኩ ታስክ ሲመጣ ታስክ አክሰፕት አድርጎ ትራያጅ አድርጎ end to end handle ማድረግ ይቻላል so this is just you know spice work ይባላል you guys can go to the spice work ላይ ሄዳችሁ cloud help desk free ነው መጠቀም ማየት ትችላላችሁ okay and then define የምታደርጓቸውን ነገሮች እዚህ ጋር define ማድረግ ትችላላችሁ all right so any question comment ላይ ምንም ነገር የለም sorry what was that now comment ላይ ምንም ነገር የለም አልኩኝ yeah IT service management incident ላይ change ላይ IT request ላይ any question or is it ግልጽ ያለ ነገር ነው I think host controlን እንትን በለውና ሁሉም መጠየቅ ይችላሉ got it yeah all right guys any questions anything ካለም feel free to ask the comment mention ሳይሆን your mic is free to go comment ይቻላል ጥያቄ ብቻ ማለት no you can go ahead ask mic is on KG go ahead as well እነዚህ ቱሎቹ ተመሳሳይ ናቸው ማለት አንድ ማወቅ በቂ ነው almost functionalityያቸው the same ነው አንዱ ላይ ይሄንን ፕራክቲስ ማድረግና ይሄንን ካወቅ ይሄ ፍሪ ስለሆነ open source almost you know you'll definitely handle የአንዱን request I mean ተመሳሳይነት አላቸው definitely yes Emmanuel hi so እነዚህ የሚመጡ ቼንጆች ወይም ሌላ አይነት ሪኩዌስቶች ዶክመንት መደረግ አለባቸው ማለት የሆነ ዶክመንት የሚያደርግ ዲፓርትመንት አለ ወይስ as a developer አሁን ሶፍትዌር ኢንጂነር ሊሆን ይችላል ዶክመንት የሚያደርጋቸው አለ ወይስ ሁሉም ኢንቮልቭ ያደርጋል in documentation ዶክመንቴሽን እያንዳንዱን ዲፓርትመንት እያንዳንዱን ዩኒት የተመለከተ ነው የሚሆነው ሶፍትዌር ላይ ከሆነ እርግጠኛ ነኝ ሪኳየርመንት ጋዘሪንግ ዶክመንት ይኖራል የዲቨሎፕመንት ጋይድላይን ይኖራል የዲፕሎይመንት ጋይድላይን ይኖራል definitely that is something እያንዳንዱ ቲም የሚሰራው but when it comes to handling request ምን የሚባል ነገር አለ standard operating procedure or KB articles ይኖራሉ as much as possible ምንድነው ሪኩዌስቶችን በፍጥነት በመጨረስ ነው ቢዝነስ customer satisfaction መጨመር ነው አላማው አይደለም IT service management so usually ምንድነው የKB articles ይኖራሉ let's say አሁን የተጠየቀው ጥያቄ access request ነው right ይሄ access request እንዴት ነው የሚሰራው ሚል KB article ይኖራል so to give access to this person you need to go here you need to do this እንደዚህ detail information ይኖራል that way ስራው ሳይቆይ በፍጥነት እንዲመለስ እና customer satisfaction እንዲጨምር ማለት ነው so documentation KB article የሁሉም ዲፓርትመንት የሁሉም ዩኒት responsibility ነው የሚሆነው okay thank you so I think ሌላው I currently work as a network engineer and if I want to switch career as a any advice on or if I mean network engineer I mean ወደ database administration ለማምጣት ከተፈለገ of course relational database management
ኮር ስኪሎች አሉ እነሱን ማስተር ማድረግ ያስፈልጋል as a network engineer እስካሁን ያለ የኢንፍራስትራክቸር ኖሌጅ የኔትወርክ ኖሌጅ it's going to be definitely a plus and then የዳታቤዝ ኮር ሪስፖንሲቢሊቲዎችን ለማወቅ ለመማር በጣም ቀላል ያደርገዋል ግን why do you want to switch ከኔትወርክ ኢንጂነር ወደ ዳታቤዝ አድሚኒስትሬሽን እነሱን ጥያቄዎች መመለስ ያስፈልጋል ፐርሰናል ጥያቄዎች የትኛውም I think there is a common misconception አንዳንድ ሰዎች ይሄ ስራ ይቀላል I think it's a level of effort that matters ዋናው ምንድነው ምን አይነት ዴዲኬሽን ምን አይነት ኮሚትመንት ምን ያህል ኤፈርት ነው የምንሰጠው ለሆነ ፓርቲኩላር ፊልድ የሚለው ነው የሚወስነው as a network engineer if you don't really give it 100% ሊከብድ ይችላል ወደ ዳታቤዝም ሲመጣ if you don't really give it your 100% definitely into የኮምፕሌክሲቲው እና ክብደቱ ያን ያህል ሊሆን ይችላል so እኔ የማየው ምንድነው any field of study ላይ IT ላይ especially you need to give it your 100% especially if you come from non-IT background almost 100% ሳይሆን you have to give it 200% you have to study you have to do attend workshops online class live class demo ማድረግ የራስን ሳንድባክስ create አድርጎ ቴስት ማድረግ more ደግሞ hands on የሆነ approach መውሰድ ያስፈልጋል you have to really practice so it's like a maths lesson if you guys remember high school ላይ ምናምን ይያላችሁ ክላስ ስትማሩት ሊቀላችሁ ይችላል but unless you practice it it's really gonna be በጣም volatile ነው ይሄዳል ይጠፋል so implement ካደረጋችሁት ግን አይጠፋም implement ስታደርጉት የተለያዩ ፕሮብለሞች ያጋጥሟችኋል so that is the most important thing እሱ ነው የሚያስተምራችሁ problem if you encounter a problem troubleshooting skill እየጨመረ ይሄዳል that's how you master any field of study in IT